hariho ingendo zitandukanye zagiye zigirwa n'indongozi z'igihugu c'u Burundi mu gihugu c'u Rwanda canke indongozi z'igihugu c'u Rwanda mu gihugu c'u Burundi ku nzego zitandukanye nk'iz'ubutungane, iz'umutekano n'izindi nzego kugira ngo bashobore kuza kuganira barabe ingene ico gikorwa cokorwa. Ubu amakuru aheruka nuko hariho intumwa idasanzwe yarungitswe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Rwanda yaje ngaha kuraba nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi inyuma yuko nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yari yarungitse nawe nyene intumwa idasanzwe mu gihugu c'u Rwanda. Murumva yuko ku mpande zompi uhereye ku nzego zo hejuru cane hariho ibikorwa ariko birakorwa n'ubushake. Twomenyesha rero abatwumviriza yuko hari icizere turavye ibiko birakorwa n'indongozi zikuru, hari icizere yuko umwanya n'umwanya ico kibazo kizotora inyishu maze imigenderanire yatose kayibere ikayaga ikongera ikagenda neza. Murakoze.